Jackpot dey hook. Shebi they say dollar don reach 1.2. The price of things don skyrocket. Japa. Na Manchester car park na I dey so. Car park. I come pick person for airport. Show the airport. Show them, show them, show them, show them, show them, show them. I say, Japa. Hey, dey there. When I first do my Japa video, pounds was 820 naira. 820. Hey, as at today, for different app, where we for dey change money, where we for dey send money go house, where we still dey buy. Because sometimes you go send money go house, you come need to need money for something, you come dey call the money back. Anybody wey go dey UK talk say, or dey America, dey anywhere say e no dey call money from house back to the country wey dem dey, you know say dem no dey put hand, they are just one way, or dem don give up on the country, dem no dey carry. You must take home, bring back, take home, bring back. As at today, pounds is 1,500. Anytime when you go see this video, I no know when you go see this update. Maybe as at the time when you go take watch me, pounds fit don even reach 2K. The time when I print Japa, people wey get sense, they listen to me, they kill it, baka, they dey here now. Name me. I can tell you that my Japa message, I use am influence over 5,000 people. Today, na e don dey hook. When you wan see money take buy pounds 1,500, take Japa. So who no come get 15, 20 M now, no fit Japa. You see, I say e don dey hook. As at the time I preach Japa with just 1K 5, 2K, you fit deposit for school, school go give you admission. Now they say some schools now na 8K, 10K now they dey accept before they give you admission. E never dey hook. Hey. So guys, if you still get the opportunity, Japa. We pray make Tinubu fit fix the country, because as we dey today, be like say we no get country. We dey pray every day. My prayer is for Tinubu's government to succeed, because if he succeed, it is in the interest of the masses. I no dey join people wey dey curse Tinubu, no, curse am for wetin? If he work, we go benefit. If he no work, we go suffer. Tinubu, please work for the people. You know, it's again. And I also want to encourage all the Japa people wey newly come. No think say as you come, e go easy. E no go easy. How you wan take easy? Your country where you dey, where dem born you, where you don live all your years, e easy for you? On top of new system, e no go easy. E no go easy. So try manage anyhow. The people wey we come meet for this country, wey dey do well for this country, they still pay their dues. E take them time for them to stabilize, for them to come dey okay. Please don't compete with anybody. No say, ah, I go just do 1 year for country, I no buy land. I go just do 1 year for country, I no build house. No! Systemize yourself well first. Eat well, dress well, look neat. Just live your life first. Now when you come dey okay well well, so kind excess come dey, hey, it's okay. Let me go home and invest. Take care of yourself. Anyhow e be, rugged am. Anyhow e be, rugged am. No put hand for wetin dey hot. No do crime. No say because you dey desperate. No compete with anybody. No compete. So people dey, some of your friends dey, they no get papa, they no get mama again. Some no even get siblings. So if those ones dey turn up, you wan compete with them, you wey get mama, get papa, get siblings, get relatives wey dey ask you for money. Just live your life and don't compete. You don hook. If I tell una how much I take buy pants last week, una say make I fail. For family man wey japa with wife and kids. So wetin I wan make for here wey go dey okay for me, and I only come. So why I no go dey call say, ah, send this one for me? So I will still encourage you. If your skin full, put body. If you no full, then manage the country. Dey hustle. And if you still dey here, your skin full, you fit remove person, remove the person. How you go tell the person say pay me back? Na so e reach. No be trolley level, no be sponsor level. Say you come put money on top. No. Say, Baba, see wetin I spend take carry you come here o. If you don settle down, you something dey do, eh? Abeg, who I get money? So I talk carry, abeg, go pick person I come carry for airport. Don already arrive. Thank you.